Takk fyrir. Næsta lag fótboltamanninn Guðmund Surt. Fyrir. Næsta lag úr popsöngleik sem að við fluttum árið 1974. Hann gekk þá undir nafninu Palli og fjallaði tvo samkynhneigða vini, Palla og Bóas. Þessi söngleikur var síðan bannaður en við ætlum að flytja lag sem heitir Í dyrakettinni. Ert þú tilbúin, Júlíus?
þessi húsgögn mikið, mikið býrðu vel það sér það hver sem er flottar myndir á veggjum hanga glæsileg innrétti má ég sjá, má ég sjá floating out in the atmosphere. Næsta lag frá 1978 Þið söngur og þrá Július kann alltaf meiri deila á því lagi Það eru mann sem að hérna sem að hafði alltaf lifað í fegurð og allsnættum en var svo loksins óbóðið Hún varð ofurseldur Já Tilfinningum og þráði heim rotnunar og svika
Heitir Minningar. Það var flutt fyrsta árið 74 eða 5, ég þori ekki að fara með það nákvæmlega, en það var flutt á með af óðmuna. Já. Something.
Það var lagið minninga. Næsta lag sem við ætlum að taka, það er... Það heitir Litið til baka, það er af hérna smáskífunni Bappa. Það gefur út 73, eina af fyrstu plötunum okkar. Það sem ætlum að lita þetta er við. Það er einmitt úr sama söngleik og úr dyragættinni. Það er hérna 75 held ég, annars man ég ekki. Gerðu svo, lagið við. Come on!
erum og eigum samleið gátu gæenda og fylgst í huga við erum í okkar draumi allt fals horfi það bara þú og ég við erum sem við vitum var uppalega í eitt af þessum frægu bíómyndalögum Silvutóna og hét þá A Language of Two Fires en við snérum því yfir á íslensku og köllum það tungumál tveggja elda Thank you.
loka það inn í okkur sem kemur hérna næsta ljóðstu að eftir. Hvað heita þessi nýliðar annars? Síðasta lagið okkar í kvöld heitir Töfrar. Gerðu svo vel, Töfrar. Þökkum fyrir okkur.